Pierre Sibylle est un musicien hiérois de retour de New York où il vient de présenter son album, un hommage à Bob Dylan. Il nous a ouvert les portes de son studio d'enregistrement, tout un univers dans lequel flotte le parfum du blues. Alors je suis un pianiste, chanteur, harmoniciste, plutôt influencé par le blues et la soul music. J'ai commencé par le piano classique, on va dire à 6 ans, mais très vite je me suis rendu compte que ça ne correspondait pas à ce que j'avais envie d'entendre. Donc petit à petit je me suis mis les disques et j'ai essayé de trouver en fait par moi-même. J'ai travaillé mon oreille. S'en suivra 2 ans d'études à l'American School of Modern Music à Paris, avant de débuter en 1993 une carrière pro. Aujourd'hui, Pierre nous livre son 8e album, Peace, Love and Bob Dylan. Un hommage au chanteur prix Nobel de littérature en 2016. Un album présenté au public du Sugar Bar à New York, dont il est l'hôte chaque mois d'octobre depuis 6 ans. J'ai été reconnu dans ce club par Ashford et Simpson qui m'ont fait rentrer dans la programmation. Et pour moi qui suis amoureux de cette musique, du blues, depuis toujours, c'est énorme de pouvoir être invité à jouer cette musique-là chez des gens qui ont écrit les premiers tubes de Ray Charles, par exemple. Au-delà, Pierre Sibylle a intégré l'association Blues Up, un collectif d'artistes indépendants créé pour réaliser un réseau de musiciens à travers le monde. C'est la fin de votre édition. On se quitte en musique. Excellente soirée sur la 3. Someday I'm gonna let my reason go blind. The sky is green. There's always something gonna shine. If you smile, you will light all faces around.